Aduh, malam Udah. ini kita berkah weh. Hah? Malam ini kita berkah. Iya, banyak bener. Bangasan tompel. Ah, bangasan Wah, tompel. bawa makanan sampai 2 keranjang. Wih, mana ya belum nyobain. Ah, lu dari tadi mainin HP mulu. Itu, Eh. Be, alhamdulillah juga nih Bang Geka sama Bunda tuh hadir. Iya. Pasti ntar dia ngajakin makan nasi uduk tuh, Nong. Waduh, ayo mau tungguin ah. Hah? Ayo mau tungguin. Cuman gua kagak bisa ngikut. Emang apa, Be? Iya, di rumah lagi ada inian. Udahan tadi siang nih. Wah, bini gua mepes tahu. Wah. Mepes. Oh iya, mepes tahu sama mepes ikan asin jambal tuh. Wih, Oh, enak tuh, Be. Dipepes. Wah, makan sampai sepiring mentung. Wih, ya kalau gitu, Be, kalau gitu, Mbak Be ngajak ayah, ngajak Bang Geka ke rumah. Udah tinggal buat sepiring doang dong gua. Ah, Mbak Be, Iya. gitu, dibilangnya jangan sepiring. Itu si Bobby sama Oni. Ah. Wah, kalau nyobain makan tahu pepes bini gue, Ah. wah, kagak mau pulang dong. Kalau kagak gue usir. Oh gitu. Iya. Nah, Nong nih udah banyak bener, Nong. Ayo Be, ayo kangen banget bacain ini. Itu lu bacain deh tuh atu-atu tuh. Ah, iya. Dari mana lembangannya, Be? Ini nih dari sini nih, tuh. Oh, dari Aben Gibran. Weh. Hadir kawasan Bulak Kelapa. Wah, Bulak Kelapa tuh mana, Be? Bulak Kelapa. Hah? Cari aja di Google, ada apa enggak? Babe, gue pinter amat ya, Bang. Terus Iya. ada kakak adeknya. Wah. Pamulang Timur nyimak, makasih orang Oh, Pamulang. iya, ini yang udah pada nonton kita di ini fanpage-nya. Oh, fanpage-nya Iya. di Radio. Oke. Yang Ada kita siapa lagi, bacain. Be? Ada siapa nih? Alfiah aja deh. Oh iya. Pondok Aren Nadir. Iya. Terus? Ada Api Supeja absen katanya. Terus juga ada siapa? Juma. Juna. Juna Sullivan. Iya. Pondok Keranji Merapat. Waduh. Terus ada Cecep Su apa nih? Suntana. Suntana. Ane apa nih? Ane Omon dari Bantar Gebang, ngopi-ngopi sembari pantengin asal goblek. Oh iya dong. Iya. Iya. Bang, jangan lupa Bang, ada ininya Uli. Bu. Lah dia ngopi doang. Lah kagak ada temen ya kagak enak. Oh no, makanan kita banyak ya. Oh iya, gua ngopi sama pistok. Ayo mau minta yang enggak, yang nggak ada coklatnya. Hah? Ayo mau minta yang nggak ada coklatnya. Pistok. Iya. Iya, tadi lu wah, gua aja udah habis 6. Babe lapar. Hah? Lapar. Enggak lapar mah. Terus? Iya, lagi tenggorokan lagi kepengen aja. Oh. Os bye-bye radang, Be. Hah? Os bye-bye radang. Radang? Wah, kalau radang ntar gua disuep dong. Babe, Hah? gaya-gayaan disuntik aja takut. Iya, Soal mau disuep. tapi mah gue udah nggak ini dong, gue udah nggak disuep lagi. Oh gitu. Iya kan nama gue belakangnya Bang Andi Sueb. Oh iya benar, benar. Iya. Iya, iya. Babe gue lagi pinter nih Bang Otong. Iya, iya. Terus siapa lagi, Be? Ada Tayo. Heeh. Apa nih? Dari Pemalang hadir. Wah, jauh nih. Iya, iya. Ada Ani Waluyo. Waluyo. Cilengsi hadir. Salam kenal Iya, katanya. salam Iya kenal deh. juga. Nah, ada Nopianti. Baba Andi sama Empo Inong Caem. Iya. Citayam, Kampung Kelapa nyimak katanya. Iya deh. Iya, emang enak nyimak kelapa. Iya. Ade Mulyana apa nih? Ade di Arko Cipete. Cipete hadir. Terus siapa tuh, Nong? Ada Muhammad Sani Sani. Kemang Timur, Jakarta Selatan hadir. Iya. Ada Santi Santi. Mbak Iya. Santi. Depok Timur, Gang Melati hadir, Bang. Yo, Terus juga ada siapa lagi tuh? Ada Jalma Sesa. Pantengin ah sambil ngopi sambar geledek nggak berasa. Oh, baik itu. Jangan, Bang. Bahaya. Wah. Dengerin kagak isdat iya. Udah. Ntar kalau mait bagaimana? Isdat. Kalau kata gue mait. Iya. Terus siapa lagi tuh? Ada Bay Haki Ubay. Kembangan Utara hadir. Wahai Bang Andi yang ganteng. Wih. Boy yang cantik. Ah. Mantep nih acara, sukses selalu Bens Radio. Makasih ya. Amin. Makasih. Ada Bagol Kusut. Sehat selalu Abang sama Empok. Ah, makasih. Salam dari Ketan Kukus. Komunitas Ketapel Kukusan. Kukusan. Wah, iya deh. Waduh, ini orangnya kan di sana beda ya? Boleh. Sama Bang Geka ya? Iya. Oh iya. Oh, ini mah Anim Beka. Bang Geka. Dari kawasan Ciater Barat hadir. Makasih ya. Nah, terus siapa lagi? Ada Marullah Allah Balok. Cang Andi nyaut jublekin asal goblek Kupang Depok sembari ngopi. Iya. Mantap. Ada Wati Arija. Apa? Wati Anjar. Oh. Babe. Mata gue udah pakai kacamata masih gurem aja ya. Kacamatanya berembun kali. Ah, iya. Hadir dari Semanan, Kalideres katanya. Iya Jauh deh. ya Kalideres ya. Dekat. Gue kemarin disuruh manggung Kalideres, gue ogah. Jangan deh. Kenapa? Ntar nganyut. Terus siapa lagi, Nong? Ada Cutis Giano Cuervo. Iya. Yang susah-susah namanya lu aja dah yang baca. Bisa Kalau gue yang gampang yang tulisannya gede, wah baru gue yang Ada baca. tulisannya, tapi juga bahasa kalah mulu. Oh, Kampung Duku hadir selalu kalau ada Babe and Beb Inong. Weh. Ya, Beb Inong, abang. Mbeb. Ada Imam Sofyan. Po Inong sama Babe, salam dari Gorontalo. Waduh, Wah, iya. Jauh ya. Oh. Tuh, siapa lagi? Ada Abi Muhali Haji. Nah, Hadir. Muhali apa Muhati? Muhati be. Oh enggak, benar Muhali. Oh, gua kan mata lu gurem juga. Enggak dong, Abi Muhali Haji. Hadir katanya. Terus ada siapa lagi nih? Pita. Pita Novita Sarijan. Selamat malam Babe. Babe Andi yang cakep. Waduh, cewek nih Nong bilang gue cakep. Iya. Iya. Kenapa Jen? Kok kagak jadi lu? Saya mencet itu. Wah. Iya, sama Empo Inong yang demplon. Wah, fitnah. Demplon dari mana demplonnya? Ya. Iya, ketiup angin juga terbang, bagaimana demplon? Iya. Iya. Pengen request lagu Cente Manis ya. Kenapa sih Denny itu? Iya, minta lagunya Cente Manis. Ah, ya be, makasih. Iya, ntar diputerin sama Bang Otong Cente Manisnya. Iya, dicari Bang Otong ya. Itu ada Rifki Sandro Tonali. Weh. Bungur Jakpus nyimak mbari ngopi. Jangan Ada Rahmat Hidayat. Malam buat Bang Andi, Sueb sama Empo Inong yang caem. Oh, makasih. Lagi mantengin nih di kios pohon ini. Waduh. Ya, iya. Baik, Bang, jatuh semut. Gue minta dong jande bolongnya. Iya. Ada Abdul Muhammad Patih. Wih, ini Patih nih. Wah, Patih, anak di si Deden. Iya. Bang Adi Sueb sama Empo Inong yang Oh. lagi cuap-cuap di asal goblek. Salam buat mua-mua aja ya. Katanya. Iya. Sekarang Mang Ujang kapan ke Cikarang? Po Onong makin cam aja. Po Inong. Apa jadi Po Onong? Kok kayak bolong? Iya si Onong. Ada Tukian Wempi. Waduh, salam gurih-gurih. Iya, salam sehat selalu dan lancar rezekinya Bang Andi Sueb ame Empo Inong. Empo Inong lihat selengkapnya. Wah. Saya hadir lagi dari Pondok Cina Depok. Bacain puisi saya ya Bang. Wah, Bang Andi sama Empo Inong. Waduh, puisinya Milad Biang Kerok Band yang ke-7 tahun. Baca, Wah. Be. 7 tahun lalu malam penggantian tahun baru, lahirlah band Betawi si Biang Kerok Band di tempat Dance Radio Jalan Jagakarsa. Iya, lahirnya dulu di Jalan Jagakarsa. Iya, Wah. Kini Biang Kerok Band 7 tahun sudah berjalan, penuh liku-liku, namun tetap eksis melestarikan lagu-lagu karya cipta Benyamin Sueb. Waduh. Oh, kan main. Saking aja gua baca puisinya kayak baca biasa ya, Non. Kalau diresapin, wah, Makin mantap. Makin gurih. Gurih, gurih, gurih. Iya deh. Apa lagi, Be? Oh, Ada Encang Ucu. Babe Andi ame Mpo Inong, Parung Bogor monitor nih, sehat terus buat Babe ame Mpo. Biar lancar rezekinya. Amin. Iya deh, kita gelindingin dulu dah yang gurih-gurih ya. Nyok, nyok, nyok.